Көрө-көрө үөрэбин Сайыммыт кэлбитэ бит Тоҥмутум аһаайылли Сылааскынан миигин ириэри Куһаҥҥын умат миигин ситимнииллиибин Мин ахтыбыт өйбүн сайыммын эйиигин Сүрэ көтө сылдьахпын аахпакка күннэри түннэри мэниктэри күүттүм эрдим мин Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары Тутаммын ыламмын куһарыбын Тахсан эрэр күн уота Күс биэрэрин ылыахха Кыыммыт өссө ыраах Сылааска сытан сынньаныахха Киһилэрэ кэрэтэ Түннүккүнэн түһэ Тылбытын мэниктэтэ Кыратык ылан үктэ Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары Тутаммын ыламмын куһарыбын Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары Тутаммын ыламмын куһарыбын Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары Тутаммын ыламмын куһарыбын Эһигиннигитигэр Аман Анкаров сайыҥҥы вайп диэн саҥа ырыатын бэлэхтээтэ. Махтал буолун Амаҥҥа. Күндү көрөөччүлэрбит күөх экранынан көрө олорор ырыаны сэргиир истиҥ истээччилэрбит эһигини кытта бүгүн мин Милена Борисова бүгүн бээтинсэ киэһэ ол аата эһиги киэһээҥҥи эфири көрөҕүт. Өссө төгүлүтүө киэһэнэн бүгүн бу билигин от ыйын бүтүүтэ үлэһит Саха дьоно бары окко сылдьар буолуохтааххыттан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын, хас биирдии оҥорбуккут, туппуккут барыта таһаарыылаах буолун диэн бэйэм алгыс тылларбын этэбин. Онтон биһиги бүгүн киэһэҥҥи эфирга ырыалары ыллыахпыт, ырыалары таайыахпыт. Уоннаттан билигин студияҕа бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын ыҥырабын. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова, Тамада, тэрийээччи, Хаҥалас улууһун биир бастыҥ ыччата Эргис Давыдов, ону тэҥэ Тэтим Саха радиотын редактора, тэрээһиннэри ыытааччы Александр Максимов. Үтүө киһинэн. Здраволору! Алыс үчүгэй, алыс үчүгэй күөх сайыҥҥы киэһэ бу бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыты тиэн кэлбитигэр барҕа махтал буолуохтун. Хайа туох солуннаахытый? Тугу дьарыгыраһыдьаҕытый? Уоппуска. Уоппуска, Варя уоппуска. Хамнас, дьаһаамы билин үлэбит кэмэ диэн курдук сезон. Свайбалар, банкеттар бүттүлэр, онтон билин свайбалар бардылар. А, свайбалары Саша, тугун хачаат? Отон опускалаан даллым, опускам үлэ да бар, киһи үлэ бар буллаҕына киһи үөрэр, хапсы, онон хаһан баҕар Ото хыппаппыт кайын. Наһаа үчүгэй үлэ үөһүгэр дьэр күндү коллегаларбар ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ бүгүҥҥү киэһэҥҥи эфирбыт тугун быһаарабын сэп эһиэхэ тутулун быһаарабын. Бүгүн биһиги ырыалары таайабыт. Эһиги ырыалары бастакы аккордарыттан, бастакы проигрыһыттан тутатына таайыахтааххыт. Ырыаны ким толорорун, ырыа аатын, авторын эттэххитинэ өссө үчүгэй буолар. Баал ылаҕыт. Сэп билигин буланан жеребьевка буолуоҕа. Жеребьевкаҕа бу бастакы Саша олорор миэстэн бу холор бастакы, иккис, үһүс очередтин буолар. Билигин бидди-бидди кэлэн нүөмэр талабыт уонна ырыалары ити жеребьевкаҕа талбыт нүөмэрбитинэн таайыахпыт. Сэ Варяттан кэрэ куоттан саҕалыахха Варя бастаан нүөмэри таай. Аха. Хаһыс нүөмэр аҕам Бастакы. Бастакы Варя буолла доҕоттор. Аха, Эргис. Мен қалбытылым. Үһүс. Эргис үһүс буолла. Ол аата Ол да Александр мен иккис Максимов. ылбаппын да. Саша олаты иккис буолла. Күн доҕоттор, бүгүн биһиги сахалыы ырыалары таайбыт. Бастакы категориябыт таптал. Самый истиҥ иэйии тугуй? Биллэн турар таптал. Бастакы категориябыт Устук оонньууга ыгырынан кэлэн Мин санаабар бары таптал диэн тугун билэҕит, таптал иэйиитигэр хайаата даҕаны ылларбыт дьон буолуохтаахытынан бу категория хас биирдиигитэр чэпчэкитик ааһыаҕа диэн эрэллээхпин. Онон бастакы Аха, билигин эһиэхэ тэбинсэ бу ырыа аатыгар таптал диэн тыл баар буолар эбэтэр таптал туһунан ырыа ырыа буолар сеп. Онуттан болҕойон туран истиҥ. Бастакы Варя Аманатова саҕалыыр. Бастакы ырыаны истэбит. Мин биллим. Бу кэллэ да. Өрө кэллэ да. Ырыа бу холбо аха саҕаланна. Бастакы проигрыһыттан билбэтин да. Дьэ. Болҕойон истэбит. Дьэрэ мин ханаабар таайбыт буолтахы стоп. Хадыр билэр курдукпун гынан Билэр курдуккун? Билэр курдукпун, но ыллаатахтан фох кайан тайбат. Тайбатын да халкы Саша. Ата мин эми билебин э. Мин ырыаны барды билебитсе. Онда барды. Ото радиоға үллер киһи. Радиоға үллер киһи тинникпин эдэ. Улуу каптан аха. Ырыаны билебин кынан баран ким ханнык ырыатын тайбат иделээхпин. Ол эрэн ити ырыа Хая билбэппин. Билле быһылаах хадыр элбэҕи тукуйдаабыт. Тыһата Өссө кырдык тыһатан көрүөххэ эрэ. Дуэт быһылаах тэһэм. Стоп. Аа, билбэппин де. Билбэтин да? Мин биле курдук. Наһаа уруккуры Өссө кырдык тыһатан лыхаң. Стоп. Жа итини итиниттен Мин биллим. Жара баара. Антон. Антон. Антон Иванов. Да, да. Антон ырыатын ата. Ханна тохченте? Таптал категорияға жам. Кыысчааны. Ханна сылдьаҕын кыысчааным. Ырыа атын этии категориятыттан. Атын диэн. Ханна сылдьаҕын диэн буолбатах. Таптал диэн. Таптал. Бастакы таптал диэн сеп Антон Иванов толорор, кини мелодията буолар. Петр Слепцов тыллара доҕоттор. Баалылар да. Варя баалылла. Салхы икки сырыбытыр барабыт Саша Тайр. Стоп! Билебин эбин. Нарьяна ко? Ырыан ата? Ырыа ата таптал. Алмастар. Ага. Канада. Бэлэхтэ тапталгын диэн Нарьяна Ко Анатолий Егоров мелодията уонна тыллара буолар доҕоттор. Билэбит. Олус Хаңары кытылаға? Саңары кытылаға. Аха. Дэ, олус үчүгэй билигин Эргис таайар, үһүс ырыаны таайабыт, Эргис очарата кэллэ. Стоп. Сана бар ким Василий Мария Спиридоновтар. Аха. Ырыата? Ким не тата? Соһут. Энди на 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 Көрсүбүт көрсүбүт таптал доҕоччук тугар диэн да. Мин Мин соһут. соһуччу Мин соһуччу көрсүбүт көрсүбүт таптал. Саамай сеп Эргиске бал Василий Спиридонов тылыгар наматыыбыгар мин соһуччу көрсүбүт тапталым диэн ырыа Мен буолар. тылыны биллим кым кимнәгә лылдарын олып бер баты куйдан. Эпикер биде э. Э, диэтин да. Э, салхы барабыт Варя Аманатова таайар. Так. Уу, марын әрестибитин мана радио. Дәрі. Мин ми билебин. Оччотооҕу кэм суперхит ырыата Дьон диэтахпына киһи билэн сыспатым баҕар. буолуо. Стоп. Дәрі. О, хата. Мен билим. Варя Мин билдим. Тайбата, Александр Максимов. Өссө биде хаска стекара буолла. мен тайым били. Хо, өссө биде. Эй, свепит да. Аха, тай. Сразу тайым. Мен онто мен тиямды. Тохта, эн этеген тохта мен билин чувствую гарады. Да, оло жестко билебин сен. Билем, билем. Оло атты бар хыджар. Тат атты бар хыджар этеген эргис. Эргис этер. Саша Тайбата. О, тоқтар, onun да естим. Тоқта. Ура! Ура! Арылдьыдыахха. Ыллардым, ыллардым эйиэхэ бодахта. Аха. Дьячковская, Дьячковская, Дьячковская. Далаана тыллара уонна мелодията. Ырыа кимнетин? Мен ыллардым. Мин тапталым, мин тапталым. Мин тапталым эйиэхэ саамай сеп эргискэ баал. Салкыы барабыт. Саша тайар. Таалым эйиэхэ. Бу ырыа, ха. Салкырын, салкырын тайыхайың доҕоттор. Саша тайар. Э, мин Буратино. Стоп. Бөккө бедереп. Аха. Э, маннык төптөрү бардыбыт да. Маннык бардыбыт. Ырытын ата надо ди. Аха. Таптал, таптал, туох бастакы таптал. Тугара таптал диэн. Главное таптал. Бүөккө Бөтүрүөптен сөпкө этте Саша таптал ааспыта диэн Бүөккө Бөтүрүөп ырыата буолар. Аха. Ой, бу биллэхпит. Сөп салгыы эргис таайар. Бүтэһик ырыабытын таайабыт. Ой. Инник эрэ. Күндү көрөөччүбүт таайдыҥ дуо? Милена Борисова. Стоп. Милена Борисова биллэр диэтин да. Наһаа эйиэхэ майгынныр баа мелодия. Миэхэ майгынныр баа мелодия диэн наһаа Тайбата, аха, Варя Манатова. Варя ме тайбата. Хаддер Алла аттыбар хаддер эме. Сибите истен көрөхөңре. Стоп. Жара? Классикала инди. Аха. Сашан биргөлләбитин кинини кытта. Кинни Вариме биргөлләтән диэн кинти бары да алтыспыт кейбит болар киничат кебәйттен төрүттәэх. Святослав Эверостов. Сыха. Сыха да. Кебәй. Кебәй, кебәй. Энтен ким да тайбата, хомойо киһин хам ырытын холбаатыбыт. Константин Степанов таптал бар болан диэн. Нахал бак подсказка бибилин бентен хаята туйын хомойо киһин кимиэхэ да баал ааҕыллыбат сеп салкы өсө бир ырыны. Константин Степанов бу таптал бар болан диэн ырыта болар сеп. Олус үчүгэй кыргыбай бары. Күндү доҕоттор телевизоргыттан көхө экраҥыттан ыраатыман олус үчүгэй биэрибит саҕаланна. Бэтинсе киһи кытта биһини бииргэ атааран билигин реклама тохтобул буолар. Аманатова Алаас кыыһа махтал буолуохтун Дарья эйиэхэ. Бу ырыа хоһоонун автора Чурапчыттан төрүттээх поэт, мелодист Василий Егорович Петров айыл буолар. Кини хоһооннор уйаҕастар, ураннар, дьоҥҥо тиийимтиэлэр, ол иһин кини хоһоонноругар элбэх ырыа айыллар. Элбэх ырыатах Саха радиотын фондатыгар баар. Онтон мелодиятын айбыт Григорий Дунаев туһунан Варя кылгастык кэпсии түсэрэ. Дьити олох 1997 сыллаахха диэххэ ол урукку кэмнэргэ Республиканская творческая мастерская эстрадного искусства үөрэнэ киирэн бараммын, онно аан бастакы оҥорбут ырыам. Оны бу бииргэ үөрэнэр студент доҕорбут Григорий Дунаев ыллаан миэхэ суруйбута, ону ыллыы турарын ыраахтан истээт даҕаны сүрэҕим курдаттытайын. Разы киирбитим бу мин ырыам дуо диэн ыйыппытым, ону эйиэхэ анаан суруйдум диэбитэ. Наһаа үчүгэй. Ол күнтэн ыла оттон күн дылы ыллыы сылдьабыт. 25 сыл буолла. Оннук Варя быйыл юбилейдаах сылын дии, онно күндү көрөөччүлэрбитигэр кылгастык бэйэн былааҥҥын сэгэтэн аасар. Онтон бу быйылгы дьыл миэхэ кыдьык даҕаны тоҕоһоонус сыллааҕы выпустар диэн оскуоланы бүтэрбиттэр диэн, онон таһынан быйыл эстрадаҕа үлэлээбитим номнуо 30 сыла, юбилейнай сыла, уонна бэйэм эт сааһым эмиэ биэһин сааспын туолабын. Ол иһин былаана бу балаҕан ыйыгар мин бу биэһин сааспын туолар кэрэ кэмнэрим күһүҥҥү күһүҥҥү киһибин. Онон бу кэмҥэ анаан дьиттэн бэйэм айар концертпын бэлэмниибин. Саамай урукку, билиҥҥи саамай сөбүлүүр ырыаларбыттан холбонон биир улахан шоу концерт оҥорон диэммин. Наһаа үчүгэй дии. 30 сыл үлэлээбит. 30 сылы быһа оҥорбут. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу Варя Аманатова айар үлэтин сүгүрүйээччилэрэ олус долгуйа күүтэр буолуохтаахтар. Онто иэхэ бу айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕаран туран. Күндү доҕоттор, бу бастакы түһүмэхпит тугун көрүөхайыҥ эрэ, ким хас баалы ылла? Дэрэ? Варя Манатова биир баллаах, Александр Максимов икки, онтон Эргиз Давыдов эмиэ икки баллаах күндү доҕоттор. Уолаттар тэҥҥэ Тэҥҥэ Варя кытаатар. Диэн оннун билин иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Иккис түһүмэхпит кыыс туһунан. Кыыс туһунан ырыалар буолалар. Сеп, бастакы ырыаны Варя таайар. Стоп. Билэбин. Точно билэбин ол гынан баран. Мен билэбин. Мен билбэппей. Мен билэбин. Бар да? Ким ырыата буолар? Аха. Кыйан эппэт. Сөп, халкы барабыт. Мин хоо. Э, жара чон эргис. Уһун қара суһуқун түүрбэр көрөбүн. Ким ыллырый? Ким бэппин, хомойох иһин, но ырыата тиийэ. Ким Байн Трофимов булакта, Долан. Долан Трофимов толорутугар самай сөп ырыата Туар кэрэ кыыс туоҕара Билбэт кыыспар диэн сөп. Мелодия Иван Сметанин киэнэ, тыллара Алексей Гуляев. Билбэт кыыспар Долан Трофимов толорутугар ырыа буолар сөп. Халкы барабыт Саша таайар. Икки сыра. Чамын. Күндү көрөөччүм тайдын да. Стоп. Чө бай биллер баары. Кыз диэн. Кыз диэн. Ким толорун биллин? О, тяхсылды бар. О, это билебин. Саша тайбата. О, это олы билебин. Это бу маны тайбаппын. Аха, Эргиз. Варя. Аты сен көрөп. Систе халгыс тяхара. Андара пансаш ен бай курдук. Стоп. Саша пет бар. Соқ пығылақ Эргиз тоқтетин? Пансаш. Пансаш? Пансаш туара Онна? кыз. А, пансаш онна. Кимнин лачыны инвентин ылыр, фестылын ылыр. Пансаш феста. Пансаш феста. Билбэт кыспар кэрэ кыспар туара ен. Кы... Аха, кы соҕо диэн. Кыз оҕо. А, бу битэ хиттара. Аха, аха. Истиэхэй карабыны. Кыз оҕо. Билем билем. Сеп Эргиске, Эргиске баал күндү доҕоттор. Салкы таайбыт Эргис очарата билигин. Хей. көрәчім тайсалар. Стоп. Эми ол доктор. Уһун карас, э ох атын ди доктор. Битен калыр. Систем. Чугахатан этебин. Аха. Бары да тайбата характардакыт. Бу дуэт. Дуэт. Эсе кукарды кола. Бары бары яха. Ого. Кинилер иелерин ырыатын ыллыыллар. А, Файрушналар, Файрушналар. Эргис этере толору бэнер. Аха. Ото музыкада себиде Адер кола не кот канават мэ. Дальше болбат. Алгыс тиякара? Ырыатна тиякын надо эргис. Ыры кыз ботакта. Ырыа кыз. Мен Самый сеп. Мин ыры кызтын Аха. көрүштүм. Ангелина Файрушина тылыгар наматыбыгар Ирена Розалина то Файрушиналар толору. Мин ыры кызтын көрүштүм. Олус үчүгэй халкы барабыт, Э, эргиске баал күнгү доҕоттор, халкы барабыт. Бааря тайар. Очерит. Бит дөрен началатын бит бет хайдай. Коластарын эле видео. Курков анагра. Конечно, нахал бахырыны билер ки. Бу аяр ырыгыт болар. Бар. Стоп. No. Саша билягын От билен турар Твиттерем кадан барып билбеппин. Эргис Мен эйха барды. кирбаде. Тутатына тәнке бихебин күндү доктор биремене ыппаппы Дмитрий Санников тылыга бәйте толорор, бәйтин тылыгар она мелодиятыгар. Кәрә кыска деныры. Истиңере? Тутатына тай. Се? Каягат татайбата хомойук хин салгы барабыт күндү доктор билигин Саша тая. Алгы алгы аражы. Алгы ретестек. Таялы доқ. Саша ожарта ырын истебит. Ой. Мен билдим. Стоп. Әнә тем беримери. Керек кыз. Аха. Керек кыз агын аты. Ким толорору, ким автор ыры? Ото Екатерина Алексей Егоров. Ага. Алексей Васильевич. Кине авторская. Кине авторская. Кәрә кыз Да, конечно. тылларын ким хрибите өттөн билам? Аха, Родион Ремеев тылларыгар Алексей Егоров матыбыгар Родион Алексей Ремеевтен Егоров. тайыка бепте. Тайыкын Нахайт сөпете. багырылар. Сөп халкы барабыт Сашаға бал Эргис таяр. Стоп! Пожалуйста, стоп текка. Того? Онтон наха биллерiri. Да? Олох билэхин. Мен тайдым. О, тың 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 Же, бырастыгын нөсі кыраты холбуаққа. Аха. Нәһәрді тоқтаттым бұла. Стоп! Ырыата барар билигин уже. Намно ырыата барар. Туттара, хаптара, эми атын. Хо? Да? Аха. Мен де Уже мен bir same höbü en epekkin bilигин тоқта. Ой, Эргис дәрі тайбата баря тайыр. Сох. Эче хайдах. Буратино. Анда кымыда мыда тагада. Әдемді. Александр Максимов. Легентай тылларгар онна маты мелодиятыгар. Кинегетин тупот кыз. Самый Хаскы Аска тайбата ким тарай бура. Ника хатар бай. Ника толорутугар кыста ком легентай тылыгар онна матыгар. Да, да, да. Аха, салкы барабыт билигин баря тайыр. Баря тайыр очарата. Мен билдим. Стоп. Ой, наха билдер речи да, лах. Аха. Мен билебин. Ырыа атын эт. Билли ме кыдым бар. Ким толорору? Ким Ким авторская ырыатай? Мен билдим, мен билдим, мен билдим. не устроевкина да? Егор Егор Неустроев. Егор Неустроевкина. А Егор Ильичкене, он буланы Тыллара? ким бир кыз эте. Нарыя, э ким эте Нюркуяна. Э Нюркуяна, Нюркуяна. Кыз лабат. Э кыз бота хатыда. Аха. Да, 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 да. Тайдын же. Комойок хин баря тайбата ден болар. Эти, Саша. Егор Ильич ырыата. Егор Ильич ырыата. Кыржыга да аны денери. На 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 на. Варя Дьиҥэ хөпкө эттин Варя, хөпкө даҕанса. Эте бу Варя шө баатык этте бу Егор Варяга баал беребисет. Тулуйхан мелодията Петр Тобуроков тыллара Степан Кардашевский толоруутугар кыыс туһунан ырыа. Билэбин Күндү доҕоттор, билигин күөх экраҥҥытыттан ыраатыман, биһиги билин кылгас тохтобул кэнниттэн халкы оонньуохпут, биһигини кытта бииргэ буолун. Сарсыарда саһарга сандарда Энимҥэр сыламнан аһары Сиккир тыл долгуна бытаарда Эн уолур суһуоххар саһары Дьэ дьонотон тэтэркэйэм Дьирибинэй күөрэгэйим Тэйэр сарыал дьэрэлигэ Чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Алааска күөх сирэм дыргыйда, эйигин ырыалаах киирдин диэн, алачай ынахпыт ыанньыйда, эн нарын тарбаҕын атын диэн, дьэ дьонотон тэтэркэйэм, дьирибинэй күөрэгэйэм, тэйэр сарыал дьэрэлигэ, чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Булукка музыка ньиргийэр, эйигин ыҥыра угуйар, ким эрэ сүрэҕэ нүөлүйэр, кэтэһэ эрэнэ аймана, дьадьаҥотон тэтэркэйэм, дьирибинэй күөрэгэйэм, тэйэр сарыал дьэрэлигэ, чэмэлкэйэм, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Дьадьаҥотон тэтэркэйэм, дьирибинэй күөрэгэйэм, тэйэр сарыал дьэрэлигэ, чэмэлкэйэм, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Чэмэлинэм миэнэ. Альберт Унаров, кэлэн кыттыбыккар барҕа махтал буолуохтун олус үчүгэй ырыаны бэлэхтээтин. Онтон бу ырыаны Чэмэлиинэни ырыаһыт поэт Петр Тобуроков суруйбута. Биллэрин курдук народнай поэт 305-тэн тахса хоһооно норуокка биллэр ырыа буолбута. Саха биллэр композитордара, мелодистара бука бары, бука бары кэриэтэ кини хоһоонноругар ырыа айбыттара. Олортон народнай артыыс Аркадий Алексеев Чэмэлиинэни ырыа оҥорон көтүппүтэ. Күндү доҕоттор, көрөөччүлэрбит ити көрбүккүт курдук экраҥҥа аллара ырыа тыллара тахсаллар. Ону биһигини кытта тэҥҥэ ылласпыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Онно кэлэр ырыалары эмиэ ыллаһаарын диэн ыҥырабын. Иккис түһүмэхпит түмүгүнэн баалларбытын көрүөххэйин күндү доҕоттор. Ким хас баалы ылбыт эбитий? Варя Аманатова 2 балл, Александр Максимов 4 баллаах, Эргиз Давыдов 5 баллаах. Олох хомойуман Варя ситиэххин сөп диэн этэбин. Александр эмиэ олох ситиэххин сөп. Онон бэйэҕит тэтимҥитин ыһыктыбаккаҕыт болҕойон, өрөйөн-чөрөйөн туран истиҥ. Биллэн турар, бу студияҕа кэллэххэ киһи билэр дырыатын билбэт буолан хаалар дии. Маны экран нөҥүө көрөлөр, о кэдэххэ биэрбит киһи хадыы билбэттэрин киһи батта. Бу манна Киһи онно долгуйар, онно долгуйар, хайыр, онно. билбэт кудук буолан хаалаҕын да. Барыта көтө хаалар. Ол оннук эсеп. Ити наһаа Чэмэлинэ туһунан Чэмэлинэ диэн ааттаах кыыс туһунан кыыс туһунан ырыаны иһиттибит онтон билигин кэлэр категориябыт ааттар диэн буолаллар доҕоттор сеп ааттар диэн түһүмэххэ бастакы ырыаны буоларын курдук Варя Аманатова таайар ырыа аатыгар ааттар баар буолаллар. Бардыбыт. Стоп. Бары кыта. Бар. Кайан Олох, олох Мелодиятын билэбин. Токуйда, токуйда, бар, бар. Мелодиятын ханнары хайда хара барын билэбин манны көрөне. Халкы бары тайбата, Саша. Тоқтар мен билим тайым. Олох тоқтабаппын. Эти ким буллаана, эти биһиаҕанааҕы ырыа курдук да? Это да? Этенис. Аха. Ага. Мин да. Игорь Егоров. Бара соға бәхис кыластар эти. Бит оны ким ден? Туяра ду ким ду? Туяра. Игорь Игорь мелдир. Игорь Егоров. Ырыата? Туяра. Туяра. Молодец. Самый сеп эргиске. Бал. Атыны хаятым сеп. Туяра ден. Туяра ден. Да, атын кирди турун. Атын кирди турун. Сеп халкы барабыт эргиске бал берди бит. Билген Саша тая. Аттар ден категория. Бақы. О, инде бәтсе. Стоп. Мен билдим. Дере? Тайма. Эргис олох сахарылыны бәкке билер. Эбитти. Сохойдума. Та тайбадын. Токта. Аражы үлехите. Аражы үлехите. Бәй мындык рылары оньотачун ражыга. Тай деңи. Оньопакун да? Э, нар оңорой. Мен оньотачун. Сеп. Халкы эргис Саргылана, айгылан. Саргылана. Житти акыны хитерби. Ким толорор дейтин? Айгылан бәйті. Молодец. Самый Семен сеп. Челянов тыллара мелодията бағла. Федот Дягилев тылларыгар, Семен Челянов мелодиятыгар, Айгылан толорутугар Саргылана диэн Эргис эссе бир баалы кыйдын, онтон билигин бэйэн тааяга. Эн очасын келди. Салкырын истеби. Аныгыз кырын истеха эргис таяр. Манна кисата, кихи аты барды манна. Да, да, да. Бу унары Каян даганы Каян даганы ат бар манна. Татаяс. А, токта, дегәрен Дегәрен Токта ким Христофор Максимов Матыба. Матыба. Тыллара. Ага. Өрүнө ду Татьяс ду кайтар экен. Кайта да болду. Э, кайтар. Токтор ким доллар? Татыя. Байбал менеп. Байбал, әпкеттен чырыатнет. Олара халды. На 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 на. Кандай катен тайдым бутта. Ата Эти татыяс барсынатын, онна боллагана. Татьяс тенерала гол болбатак, өрүнө болбатак. Өрүнө болбатак. Олата? Бакоя. Бакоя. Самый сеп эргиске бал әбиллер эргис меломан. Дә, дә, дә. Аха. Алыс чүгәй. Бу жегерен ырыаларын олоочулартан бир бастыңнара Байбал хәмене Христофор фондатын эме бир кытылаға. Сеп салқырын таябыт билигин Варя Аманатова очарата Варя Варяга лох кытаат тенин ырыппын багарабын бир эмите да баалы бихи караколор нада. До конца лорар. Төрдү сирен. Икки тыһынча хылларда қабилли битирэ топ бу хаңардыллы битирэ болар. Энди. Оксайнан энди. Ат бар Эн дебитимди. тапталлаҕым индин. О, баары тайбата Саша. Истен көрөсүн. Эссе кытып истехин баранда. Эрги сейеха бар. Эсси бидес теха. Тыгар мэлги бола сатан қайдақ болуқпын Бәйәм билбәппин қайдақ гынын Әйе қачугастағыр болуқпын Тайбаты шей күнді доғаттар. Бу фиеста оны Жулстан Чуручанов, Нарыя диен ырылары болар, Жулстан Чуручанов тылыгар, онна матыбыгар ыры. Ыр бары да ырырқаттығы, турукка кемнерге бу олус хит бола жібіткен ыры детақпын алсыз булу. Салгы, салгы барабыт билигин Саша Тайыр очарата. Ыарахан эбит да. Таайдыгыт да? Стоп. Дьэ, барда Александр Максимов хаска бол. Билин эппиэтин этиэҕэ. Кыратык куолаһа иһиллэн ылла. Мин барыта наар миэхэ түбэспэт билэр. Сөп. Ото бу өрүүнэбит им батахта бу. Өрүүнэн им Ата ата редикте таай көрүп. О, халгы барабыт Эргис. Эргиске кэлбэтэ өчөн. Татыяс барахсан. Татыяс барахсан. Ким толорор уйети? Варя красавчик. Это итини ким толорор? Барахсан. Халгы халгы. Толя. Анатолий Бурнашов. Толик ылдырда. Анатолий Бурнашов толорутугар Татыяс диэн ырыа Христофор Максимов тылыгар наматыбыгар буолар. Варяга бал күн. Ура! Да, наһаа Алыс үчүгэй билигин Эргис тайыр очерета тиийэн кэллэ салхырын истэбит. Өндөрүскэ тиэтэйбэт. Аннан Никифор Хеменев былыр. Былыргыра. Никифор Хеменев толорутугар Өндөрүскэ тиэтэйбэт. Өндөрүскэ тыла. Христофор Максимов. Аха, тылыгар онно матыбыгар. Халкы барабыт. Варя Манатова тайыр, бас истиэххэ халкы. Өрүүнэ келді. Бригадир Марина! Стоп. Бригадир Марина самый Конечно, ура! Ким Варяга баал омурган ансамбл толорутугар бу Бригадир Марина тыһаата Христофор Максимов мелодията Иннокентий Сосин тыллара буолар доҕоттор. Олус үчүгэй салхы Саша тайар. Аха, аныгыры болар. Стоп. Нюргуяна. Суох. Эргиз Давыдов. Үөһэ бүлүүттэн төрүттээх ырыаһыт ыллыыр, эдэр ырыаһыт диэххэ. Варя Манатова. Аха. Салгы истэн кэһиэххэ. Гольдеров та. Хомойуох иһин таайбатыгыт күндү доҕоттор Харысхан Майтохонов толорутугар Саргылаана диэн ырыа буолар Виктор Гурьев тылыгар уонна мелодиятыгар. Ким ыллыры? Харысхан Майтохонов диэн. Чө бары. Сеп, уонна бу бүтэһик ырыаны истиэхэйин күндү доҕоттор. Эргис тайар. Далана, Нария кыз. Легентэй тыла матыба. Далана. Нария кыз легентэй тыла матыба. Күндү доҕоттор күөх экраҥыттан ыраатыман салкы бииниктэ бирге болун. Сайын күммүттүгара үчүгэй даганы самыр кэлэн саккырыра керетиэн сибэккилэр үмүттере үчүгэй даганы сирем күөх барыта керетиэн таптыбын эйигин таланылбыдан албын таптыбын сахам сирин сайынын таптыбыным орто дойду керетин таптыбын кини дикти көстүтүн аргыйтынан устарбыт үчүгэй даганы астына да сөтөлүрбүт керетиэн арыт бумсоннюрбут үчүгэй даганы атты барем Таптыыбын орто дойду кэрэтин, таптыыбын кини дьикти көстүүтүн. Таптыыбын кини дьикти көстүүтүн. Таптыыбын кини дьикти көстүүтүн. Николай Никифоров таптыыбын диэн ырыатын ыллаата Василий Спиридонов тылыгар уонна мелодиятыгар. Николайга барҕа махтал буолуохтун, онтон билигин үһүс түһүмэх түмүгүнэн хайа кыттааччыбыт хас бааллаах эбитий? Көрүөхайыҥ эрэ күнү доҕоттор. Варя Манатова 4 бааллаах, Александр Максимов 4 бааллаах, Эргиз Давыдов рекордсмен 10 бааллаах. Эргиз олох сахалыы ырыаны олох сөбүлүүр эбиккин, бэркэ билэр эбиккин диэн хайҕыахха булла. Ата көҕүрээбэтигэр Ырыаҕа күнү даҕатар ырыаҕа музыкатар буолбакка истиҥ иһирэх тыла-өһө үтүөҕэ кэрэҕэ угуйар үрдүк иэйиитэ эмиэ оруоллаах. Билигин тылларыттан таайбыт категорияҕа киирэбит. Аха. Экраҥҥа экраҥҥа хоһоонтон быһа тардыылар көстүөхтэрэ бастакы ырыаны ааҕыахха. Эйиэхэ сарсыарда таммах уу, чөмчүүк таас киэргэллии иилистэр. Күн көмүс уотугар оонньуурдуу күндээрэ чаҕылла илгистэр Варя Аманатова таайар. Илгистэр диye. Аха. Ханнык ырыа тылларай бу? Бар? Нет. Хоох, Варя таайбата, Александр? Бар абыдан тен Ага. Варя Ларионова. Хоох. Хоох, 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 хоох. Бу ырыа иккис күпүлүөтэ. Бастакытын наһаа тутатына таайыккыт диэн иккис күпүлүөтүн гыммыппыт. Аха, Эргис, эйиэхэ бар? Хоох, далаана да. Сэрэ истиэхэҥ ырыаны. Ким да таайбата. А, сиэйэ уола. Кыыс Амма, кимтэй? Сардана. Билэҕин кыыс курдук киһи Сардана Сибэк. Сөп. Бу кимиэхэ даҕаны баал барбат хомойуох иһин Сиэйэ уола Иван Федосеев доосо тылларыгар Денис Данилов мелодиятыгар Сиэйэ уола толорута Сардана диэн ырыа. Сөп. Олус биллэр ырыа диэн диэххэ наада сөп. Күө карадыы кэтэххэ бэриллэ хатаа быраһарга бэриллэр. Оннук эсэр. Билигин иккис ырын таайабыт. Эмиэ иккис күпүлүөтэ. Иккис ырын таайабыт Саша уочарата. Эйиэххэ эн эрэ биһиэхэ кэллэргин, эн эрэ Мин билэбин. эрэттэргин ол аата сайыммыт саҥарар, ол аата уйгубут улаатар. Билэбин. Саша, Варя таайда быһылаах тутатына. Саша бар да эйиэхэ? Эн эрэ биһиэхэ кэллэргин, эн эрэ түүннэрэттерген, ол аата Миэхэ аш мелодията. Тайбата мин тайбын. Эти барч. Соох Эргис. Эн эрэ биһиэхэ кэллэргин Василий Еремеев сайын туһунан ырыа. Аха, ким тыллары? А, тылларын эмиэ тахтахта. Тылларын бэппин. Тылларын? Билбэппин. Тыллар, тылларын диэхитин наада. Сайыммыт саҥарар. Мин бир дойдулааҕым буолар. Амма да. Капитан Семен Капитан. Ырыаны истиэхэйиҥ эрэ доҕоттор. Василий Еремеев диэн сөпкө этте Эргис. Кэҕэ. Кэҕэ диэн ырыа. Кэҕэ. Ырыатын аатын Варя этте. Онтон билигин хоһоонньутун таайдыгыт. Мин биир дойдулааҕым Семен Капитонов тылларыгар Кэҕэ диэн буолар. Сэ бу манна иккиэннэригэр баал биэриэхэйин күндү доҕоттор Эргиске уонна Варяҕа биирдии баалы биэрэн кэбиһиэхэйин. Эргис толорооччутун эттэн, оттон Варя ырыатын тылын эттэ бу билигин эрэ үллэрдим баалы. Сэ аныгыскы итинник буолбат салгыы Эргис таайар. Тоҕо эмиэ эн иккиһин мин сүрэхпэр тыллыбаккын хагдарыйбыт ньургуһунум силис тардан Ото ньургуһун диэн ырыа Этимэхэ нарын ырым хагдарыйбыт Авторын этэрэ? Авторын этиэхтээхпит да авторын. Ырыа тылларын ким суруйбутай? Ырыа тылын киһи барыта суруйар. Ото ким толорор ырыатай? Былыргы ырыа дьи бу. Ким толорор ырыатай? Сахай лаабыта. Отон ким толорорунан билэҕин? Сахай лаабыта бу ырыаны. Эски ким лаабыта? Аспыт Мин Сахайын Осипова. Сардана Сардана Осипова. Сардана Осипова толоруутугар бу Чүмэчи. Авторы кими? Чүмэчи да чоо. Чүмэчи. Чүмэчисе. Хагдарыйбыт Эргис Тайда, хагдарыйбыт Ньургуһунум. Александр Дмитриев Чүмэчи. ырыата болар. Мелодия да? Аха, сәп салқы тыллары ме? Аха, чүмэчи кенесеп. Халқы барабыт. Баре тайыр. Аха, отчоҕо, курус хочоҕо далбара үөһэ. Ойон тахсан ыллыы сатыыр төттөрү түһэр. Сааскыны саната сылдьар ырыа ыһыахтаах. Далбарыйар уйаҥ улдьаа далбарай. Күһүҥҥү ырыа. Аха. Ким ким толорутунан Күһүҥҥү ырыа. Күһүҥҥү ырыа диэн, күөрэгэй диэн. Дьүрү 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 дьүр. Ким толорутунан эбитэ буоллар, Владимир Татаринов. Татаринов ырыата. Владимир Татаринов Владимир Татаринов мелодията. Тыллара. Михаил Тимофеев тыллара. Михаил Тимофеев тыллара, Владимир Татаринов мелодията. Бал беребит. Далбарай чычах. Татьяна Сергучева толорутугар Далбарай көрөгөй диэн ырыасы. Варя игин адалибин бир балы кыайдылар. Барытын тайдым мин. Дәрі? Саша тайыр. Себирдәкки тилибирир үрүмәтчик кынатыны сарыл куған жиремнер тутан ылы кыбыстарды. Эркисет. Мен этем да. Кая Саша тайбатын боробулан да көрбөкүндө. О, Саша тайбата. Тетиңнер. Тетиңнер. Сылайбыкка эрчимебе. Эрги сулух. Сөрүнэ кайсы киһиргит доктока ким ыллырты Надина Эльпис лавыта бурыны. Уруккутун ким лавытын да. Саша Егоров, Саша Егоров Ольга Сивцева дуэттарыгар бу билин истебисеп автора тыллара Николай Дьяконов тыллара болар, мелодията Иннокентий Сивцев мелодията. Тетиңнер диэн ырыа. Сөпкө тайда эргиске баал болар доҕоттор. Наһаа үчүгэй эрэми бир олус кэрэ ырыа болар. Сэ билигин эргис бэйэтин бэйэтэ тайар очерата болар. Алты сырыаны. Саргылаах сааскыбыт салаллан кэлбиччэ күөх быйан сайыммыт кэрэтин көрбүччэ. Билбэппин. Бэйэҕэр очераккар анаан минээн тиийэн кэлбит ырыаны таайбатын. Бу хоруйа миэхэ ман турорбуттар. Тайбатын. Ахар таайарын. Оннук буолбата жеребьевкан оннук түбэстэ. Саргылаах сааскыбыт салаллан кэлбиччэ күөх. Баара яха бар да бу уруккуры. Бар бар аха. Аха. Жа эргис эргис тайбата. Варе бар. Ырытын холбуққара. Эй, чүкү. Ким ыллыри бу? Автор бэйэтэ толорор. Бэйэтэ толорор да. Ылыргы запись була. Ой, Саша билбэт да? Фонда. Сыспатын булу. Золотой. Игнатий Слепцов тылыгар наматыбыгар бэйэтэ толорутугар күөрэгэй диэн ырыа. Күөрэгэй это. Күөрэгэй. Бар кимиэхэ даҕаны ааҕыллыбат сэп күндү доҕоттор. Салкы өссө бир ырыаны истэбит Варя тайыр очерата кэллэ. Истэбит. Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким ыллаабат тойбат да бу буолуоҕай. биллэр Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким килбэккэ Үөрүү ырыата. туруоҕай. Үөрүү ырыата Эдьиий Марина толорор. Эдьиий Марина толорор ырыа аата сыыһа. Ама ким ыллаабат тойбакка буолуоҕай. Ким тылай матыбай да? Ким тылай матыбай тылларын эти ким кені боларын? Бар да. Аха, Марина Попова Эдьиий Марина диэн Да, сөпкө Эдьиий Марина диэн эттин. сөпкө этэбин. Аха. Аха, Саша тылларын билэҕин автордарын. Доргуччу тойуохха диэн да. Дораччы, Дораччы доҕоруом, тойуохха. дораччы ыллыахха диэн Доҕорум, Софрон дораччы Данилов ыллыахха диэн тылларыгар, Софрон Анна Егорова мелодиятыгар, Эдьиий Марина толорутугар. Истэбитсэ. Варяға бал биэрэбит. Халқы Саша тайар, халқы ырыаны истиэххэ. Э, ағыққа. Үескәбит силиһин бу үрдүк берекке, ол жылга хаалбыта, о жылга мин эми эйигин көрөбүн, сүрэҕим О, билбэппин. ыллаата. Саша. Мин билбэп. Ыры бир тылларын олох билбэп. Оче. Эргис. Кэлбэтэ эргиске. Варя яха шанс. Эми хадыры, аха. Эми майгынаппатын да. Майгынатам Холбуоккар да. ырыатын. Бу Лена. Кең Лена. Бу Лена. Бу Лена. Аха. Тыллары мелодиятын билэҕин ким? Николай Кимиэнэ болар? Попов. Оперный. Так. Леонид Попов да. Аха. Ырыа атын сөпкө тайдын бар. Хеп Иван Степанов оркестр доҕуһуолугар толоро сеп Тимофей Сметанин тылларыгар Захар Степанов Захар мелодиятыгар Степанов бу мелодия. Лена диэн. Варяға ме бал беребит доҕоттор Варя ырыа атын тайда. Атыттар холобура тайбатылар десе бүтэһэ кырыаны истэбит эргис тайыр. Көрөбүт аха. Кинкинир киэн халлаан анныгар тураммын. Этэбин мин таптал иэйиҥҥэҥ тылларын. Нәрі? Ырыаны тылларыттан таайар ыарахан эбит да одоҕот. Ыарахан эбит аха. Мин билбэппин. Анныгар тураммын этэбин мин таптал. Ырыа тылларын да Ииннин тылларын. Хоох, маннык истибэтээм. Эргис тайбата. Киэн халлаан. Варя бар эйиэхэ. Эмиэ туох эрэ дигини. Ырыатын истиэхэйиҥ эрэ күндү доҕоттор. Ой. О, Раиса Захарова. Боже мой. Раиса Захарова толоруутугар оттон биллэн турар ди. Куолаһан бары билбит булуктаахыт сеп. Этен кэбиһэбин бу бастыкы қар, бастыкы қар сылаас нуолура диэн ырыа сеп. Саба Тарасов тылларыгар, уонна Марфа Данилова мелодиятыгар буолар сеп. Хомойуох иһин бу бу бурыны тайбатыгыт бу манан бу категория бу түмүктэнэр доҕоттор сеп. Онтон билигин кинди доҕоттор олох диэн категорияҕа киирбит. Бу категорияҕа олох диэн тыл олох диэн тыл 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 баар буолар, олох туһунан ырыа буолуон сөп. Хо, билигин ырыатын истэбит. Бастакы жеребьевканан Варя Аманатова тайар. Бастакы ырыабытын истиэххэ. Ой. Хайа? Стоп. О, биллер бары. Биллер, биллер ырыа. Өбөр бары ми. Варя, тайбатын да? Сашаға бар? Тоқта, билигин. Быһыдьар Аллах аби. Аллах быһыдьар да. Бэһэчик быһыдьар да. Ханнар аттыгар бар тиийэн кэлбэт. Ким? Эр киһи. Эр киһи. Эр киһи. Эр киһи. Ырыа авторын бары бэркэ билэбит. Марын бу эрдэтинээҕи түһүмэхтэргэ кини ырыатын таайбыппыт. Категориябыт суруллан турар салгы эргис. Эргиске эмиэ кэлбэтэ халқы истиэххэрэ. Стоп! Стоп! Дьэрэ. Легентей тыллара мелодията. Соох сыһэ таҕын. Хэп. Ээ да. Хомойуох истиэхэйин холбуохайын сеп. Кыттааччыларбыт тайбатылар бу Андрей Бурнашов толорутугар Алексей Потапов тылыгар уонна матыыбыгар олох оҥкула диэн ырыа. Билин ырыатын иһиттэххитинэ тутатына таайыаххыт олус биллэр ырыа. Өйдөөтүгүт да? Алексей Потапов ырыалара өрүү кырыһыбай, бэйэтэ яркай буолаллар сеп. Халқы барабыт Саша Тайр очарата кэллэ. Билэбин дебе. Эмиэ олус билэр гында. Стоп. Аттыбар, хыджар ода хоқайды хыджар. О, билбэтим. Билбэтин. Эргис? О, бары. Алгыс тиэххэрэ. Бу хыджар хыджар аттыбар. Стоп. А, Аскалон Павлов. Ага. Олох сола. Олох сола. Ата Аскалон Павлов ыллыырын иһиттибитчи. Олох туһунан кинерелere. Олох сола. Олох мөккүөрэ. Олох сола хаялтара енді. Олох. Ким де тайбата. Аха, ким де тайбата сеп доктор Аскалон Павлов толорутугар бикини авторскай ырыта болор олох мөккүөрэ диэн. Бу манна кимиэхэ да баал биэрбэппин хомойуох инсэ ырыта тыһаан хаалбыт онно Аскалон Павлов диэтигит эрдэ тайбатыгыт. Салкы барабыт эргис тайар очарата ырыны истэбит. Той кыһа. Ким легентей тыла матыба. Стоп. На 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 на. Оту нахай билер этим. Эми олох тем. Санны бар хар түспүтүн тебеммин төннүбэппин саас келер күһүн Легенте тылыгар наматыбыгар олох эргире. Варя Ларионова ый кыһа толорутугар. Эргиске бал. Сөп доктор салгыы барабыт. Билигин Варя тайар ырыаны. Стоп. Дьэрэ, бастакы Бастакы куолаһан иһиттигит. Бэппине. Саша. Ох, Эргис? Моисей да? Моисей. Ох, хочу бэппин. Халқы истиэххэ. Эмигин хомотто, эмигин Да? Ким да билбэтэ, хомойуох иһин Аркадий Хатылаев толорутугар аныгыскы олохпор диэн. Башка диэн истибэтэ. Олохпор диэн Кэнники да. хоһоосура. Тэппэр билбэт айдын ди. Аха, сәп кимиэхэ да баал барбат хомойуох иһин салхырын истэбит Саша тайар очерта. Яра. Стоп. Билбэппин. Олох Ого. диэн дигинде бар. Ырыа автордарын хибарбекке билэҕит. Биир дэлээхтэргитте диэн этиэххэ хөп эһиэхэ уолаттарганан. Кэлбэтэ. Урыны баһаалыста холбон, хомойуох иһин кыттааччыларбыт таайбатылар. Дохсун бөлөх толоруутугар сирдээҕи олох диэн ырыа буолар. Мирослав Егоров тыллара, Михаил Скрябин матыыба. Мирослав Егоров мелодията, Михаил Скрябин тыллара буолар. Ким ыллыр бу? Бу буланан дохсун бөлөх толоруута буолар. Альберт Наров солистир ырна. Истибит ырыгытты. Сөп салқыы барабыт, Эргис тайыр очарата. Кытаат. Оже бу ынырып. Биллер ыры. Көрөчүм тайдын да. Тайбыт кии бары була стоп. Наха билебин же, токтор наха О, билебин. биллер ыры. Жен билегим. Ким эрэ күөх экран өҥө тайда. Баары бар да бар экелле Хадды дейха. билбети же. Меха бары мен атты бар хыджар. Катын барат. Баратайын аттыгар хыджарына тайда. Атты бар бада ол оғадың жаллар деймін. Жа. Пакыта, кып карды. Өсі кыртык истехара. Эргис тайыр очарата. Стоп. Өркөн. Өркөн. Тайбатым же, өркөн. Тайбатыгыт. Тоғыз бөлөх толоруuta. Өркөн мелодията, Наха уккан билер, тыллара. наха истибитерин. Билебин, конечно. Тоғыз бөлөктен кинилер тымпылар, олайын бөлөктө тоғыз тен аттақ, ырыларын ата олох керете диэн болар күнде доғыттар. Кимемит тайда дуа диэн диэн ыйты. Ыра каттылар де олох диэн категорияны олох ыра каттыгыт диэн этиэх канар. Салқы барабыт, әсі биририн таябыт, баря. Курыны саңалы тыннан оңорбуттара. Стоп. Эрчим. Ким хаябыты? Ким буллабыты? Билегин. Настя это. Настя лабыта. Настя. Оны буллады ким эми лабыты? Ким уллабыта? Эрчим уллабыта. Эрчим уллабыта. Олох тоҕо эн миигин өйдөппөккүн, үөрэппэккин, аха. Олох Нарикистен тоҕо сыйха эн турабын диэн тем. Сөп. Самай сөп. Кеттин авторын билегин ду? О, олох диэн. Бу олох диэн. О, авторын билегин? О, олох диэн. Авторын билегин? Ким Чырыпчык ихите да, Сибиряков да ким да? О, Анна Барашкова. Ой, бадаҕа. Сөп. Баны Эрчим де толор бута, сөпкеттин Анастасия Готовцева даҕаны толорор сөп. О, олох. Варяға очко. Варяға очко беребит. 90 тыгынан Ура. беребит. Сашаға бардыбыт. Яра. Стоп. О, Халқы баран ебит. Меха меха О, тайбатыгы те вареме тайбатында. Дарья Лаврова толорутугар олох өрүстен. Лукпан Лжалдасов мелодиятыгар омук олун тылларгар ырыа болар. Сәп доғыттар. Салқы Эргис тайыр ырыаны. Эргис тайыр очарта кәлле. Эмиэ кэлбэтэ. Олох туһунан ырыалары билбэт. Олох туһунан. Олох ыарахан категория буолан биэрдэ доҕоттор сеп. Бу Вера Никифорова толоруутугар Сиэн Титеп мелодиятыгар Олох диэн ырыа буолар. Осторуя дойдута. Билигин Күндү доҕоттор, билигин биһиги өссө биир олох туһунан ырыаны истиэхпит. Ырыа автора Саха Республикатын төлөөх бырааһа, аатырбыт сэргэ бөлөҕү төрүттээбит, элбэх биллэр ырыалардаах Роман Плотников буолар. Роман Плотников «Олох өрүттэрэ» диэн ырыатын 1986 сыллаахха суруйбута. Ырыаны сэргэ бөлөх солиһа Николай Эвростов ыллыыр этэ. Онтон бүгүн биһиэхэ бурун толоруоҕа Сергей Гузаиров. Сергей Гузаиров «Олох өрүттэрэ». Biraz da günlerin en ararın görevinde Ey kıçupu olokor serepekeciyen kerem Ürün karacın tugu hep birer tügenim O çoğuna göstüm turar kırcıgı Enerjiyen tardımam Onu kangas toramam Onu karı daybatımam. Tulağinen öйден көрүй Аттыгынан жонун Кинилерге бар эн жолун Ону теңен эн комолтон Эй хочу олоккор серепекке келем Үрүн кара жен тугу эппет берер түгеним О чоғуна көстөн турар кирчиги Келерчиен тартымам Уңа каңас торамам Уну кари дайбатымам. Ey хочу олоккор серепекке келем Үрүн кара жен тугу эппет берер түгеним О чоғуна көстөн турар кирчиги Кенерчиен тартымам Уну каңас торамам Уну кари дайбатымам. Сергей Гузаиров, олус жүгей ырыаны кэлэн бэлэхтээбиккэр барҕа махтал буолуохтун. Роман Плотников тылыгар на мелодикат мелодиятыгар олох өрүттэрэ диэн ырыаны иһиттибит. Онтон күндү доҕоттор биһиги бүгүҥҥү биэриибит, бүгүҥҥү күрэхпит диэххэ. Түмүгүн дьэ күөх экрантар көрүөххэйиҥ эрэ ким хас бааллаах эбитий. Варя Манатова 9 баллаах, Александр Максимов 4 баллаах, Эргиз Давыдов 10 4 баллаах доҕоттор. Эргиске итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун сахалыы ырыаны саамай сөбүлээн истэр, сахалыы элбэх ырыаны биллэр биһиги бүгүҥҥү кыттыылаахпыт үрдүк аатын ылбыккынан күндү доҕоттор эҕэрдэлээн биһэбит. Эргиске эҕэрдэ буоллун. Онтон Күндү көрөөччүм, эн биһигини кытта бу киэһэ тэҥҥэ ылласпыт буолуохтааххынан бүгүн киэһэ сахалыы ылбаҕай ырыаҕа эмиэ ылларбыт буолуохтааххын диэни сүрэхпиттэн эрэнэбин. Кэлэр бээтинсэҕэ бииргэ буолуохха, сахалыы ырыаны таптыыр ырыаны кытта бииргэ сылдьар киһи хаһан да куһаҕан буолбат. Бу нэдиэлэҕэ ситиһиилээхтик аастын диэн бэйэм баҕанаабын тиэрдэбин. Көрсүөххэ диэри!